Þessi þáttur er í bóði tónastöðarinnar. Já. Þessi gítar allir minns alls ekki úr tónastöðinni. Nei. En alla græðina sem við erum með hérna eru úr tónastöðinni. Kalli, hvað finnst þér tónastöðinni? Ég elska tónastöðina. Það bara eina minn uppáhaldsbúða. Af hverju? Vegna þess að þar fæst allt sem ég langar í. Hvort sem það eru mixerar, gítarar, magnarar, gítarneglur. Já. Eða tónfræði bækur fyrir börnin. Það reyndar, er úkst það mikið á svoleiðu stóti og einhverju svona, svona litlu slagverkstóti sem ég aldrei alveg svona fengið neitt botn í eitthvað svona sem ég myndi aldrei nota við trommusett, skilur við? Eða ég kom í hugmynd fyrir ljónstina. Eitthvað svona tilhjónamennska, ég til í það sko. Já, já. Ég var nefnd að kaupa hérna heyrnartól hjá þeim á. Geðvík. Já. Já. Það er bara, það er allt gott þar. Já, já. Hvort sem það er fólki. Ég er undir alveg frábært náttúrulega starfsfólki, sko. En við tökum kellega fyrir okkur tónastöðin. Þið eru bara æði. Öll sumul. Komið öll sæl og blessuð og verið hjartanlega velkomin í Hvassar brúnir. Hjá okkur er Símon Vestar Hjaltason, gítarleikari, söngvari. Hvað ertu meira, Símon? Ég er alheimurinn. Þú ert alheimurinn? En já, ég er, já, lagasmiður. Kannski svona þar leikur passjónin helst. Lagasmiður og flytjandi þeirra laga er ég smiða. Jaha, syngir songrættar. Syngir songrættar. Hvenær byrjar að spila? Ef 12 ára. Ég byrjaði að semja lög svona út um afturöndan á mér þegar ég var 6 ára, en ég kunni ekki á hljóðfæri eða kunni ekki til verk, þegar ég var svona 12. Og það náttúrulega hefur svo bara þróast ansi mikið síðan þá, síðan ég var 12 ára. Ég held að sé ekki á sama stað músíkalst. Þú gætir hafa þróast aðeins? Ja, gæti hafa verið, sko. 93 yeah. Var annað ár, öðruvísi tími. Meira grönd svo svona líka gangi? Já, meira grönd. Kansi hvað hann yfir eitthvað núna? Nei, veistu, ég held að það sé ennþá að haugur að grönd sé í minni músík. Aðeins. Já. Byrjarðu þá að spila á gítar? Já, hérna ég lærði það sem pabbi kallaði vinnukonugripin. Já. Það er hérna CGAE, þessast, og svo gradúetaði ég yfir í þarna þvergripin og svo þaðan yfir í svona harðarefni. Harðarefni. Það sem væri kallað svona licks. Mm-hmm. Hérna, og tók hérna einhverja skala og þetta var allt mjög óformlegt hjá pabba, hann bara svona vígði minn í þetta og svo dútlaði ég bara við þetta já annars lagið í gegnum tíðina. Segðu mér aðeins frá pabbaðinn. Mm-hmm. Hann er náttúrulega tónlistamaður. Tónlistamaður. Frett okkur nú aðeins hver hann er. Hjalti nokkur, Gunnlaugsson. Mm-hmm. Hann er, hérna, já, ég held ég geti fullist að það er eftir að kalla hann góðsögn í, hérna, lifanda lífi og meðal, hérna, í kristna geranum, það sem, hérna, kristileg tónlist er hans ver. Mm-hmm. Og hann gaf út blöðuna sannleikurinn í mínu lífi. Já. Það var 1986 og það var alveg svona tíma móta verk í Jesu tónlistinni á Íslandi og ég lærði alveg heil mikið á hans músík, hans söng, hérna, nálgun, og sem söngvari þá var virtist mér hann alltaf venundi mestum áhrif frá Stevie Wonder. Já. Og það er svona áhrif sem ég hef sem smittust yfir á mig, en þegar hann spilaði svona, þegar hann var aðeins að rokka þá var það meira Jimmy Page, hérna, gítars áhrifin. Mm. Og þetta og Eric Clapton og Santana, þetta er svona þessi 70s áhrif smittust líka yfir á mig þegar ég fór að spila. Þannig að hérna já. Þegar hún segir Jesu tónlist, hvað er það? Er það gospel eða er það, þú veist? Já, það er bara poptónlist með svona Jesú textum um hvað Jesús er geggjaður og hérna að maður að líf með já, sem sagt á vegferð
kristninnar sé hérna málið. Þannig að faith plus one. Já, faith plus one. Það er svo lítil skörun á milli Jesú tónlistar og almennar tónlistar. Þetta er svona, þetta er svolítið svona, hvað maður að segja, þetta er mjög, mjög afmarkaður menningarheimur. Maður veit ekki mikið þetta en maður er ekki í þessu sjálfur. Nei, sko, það er svolítið merkilegt. Hérna, ég kynntist metal í gegnum kristna tónlist. Og hérna, þar eru hljómsveitir sem voru með mjög borðleggjandi áhrifavalda á meðal skrattarokkarana sem þeir áttu að, já, áttu örugglega aldrei að hlusta á, en hafa greinilega gert það. Eins og fyrsti diskurinn sem ég kefti var í Jötunni, í Hátúni. Það er svona bókabúð Philadelphia, hérna, svona hvítasunu bókabúðin. Og það voru geisladiskar, það var Barren Cross. Og þeir söngvarinn þar, hérna, var alveg undir ofbúslega áhrifum frá Bruce Dickinson. Ég hefði aldrei heyrt í Iron Maiden. Ég hefði hérna, aldrei látið heyrast til mín að hlusta á Iron Maiden að þeir eru svona djöflar okkar. Já. En ég hlusta á Barren Cross, þannig að þetta Bruce Dickinson öskur, hérna, ég heyrði það svona second hand í gegnum Barren Cross. White Cross, önnur cross hljómsveit, hérna, og kannski meira ætt við rátt eða svona aðeins léttara svona hárspray rock, en með alveg geðveikum gítarleikara, hann nafni Rex Carroll. Hann var eiginlega fyrsti áhrifavaldur minn, eða fyrst áhrifavaldur, ég kannski ekki spila neitt sem hann spilaði, en hérna bara flugeldasýningin var svo rosalega, sko. Þetta var sem vígði mig inn í metal. Það var Jesu rock. Ja, þetta er magnað. Mm. En maður alltaf kannski að einnum hljómsveitinni eins og Creed, þeir gáðu þessum út fyrir það að vera frekar trúaðar allavega. Hvort sem þið voru það ekki, ég veit það ekki. Varstu Creed maður? Ég... Máttur hlusta Creed. Nei, ja, þegar Creed... Var einhver svona máttur ekki hlusta á það? Já, þetta er svona, það losnaði þetta smám saman með unglingsárunum. Og pappi var ekki alveg... Sko, hann uppbólaði mér að hlusta á kristna tónlist. Það veri ekki að hlusta á einhver svona tvírætt og djöflalegt. En svo sagði hann mér að Led Zeppelin væri besta rockljómsveit sögunar, sko. Og ég heyrði, þú veist, hún var svo slá Rás 1, nei, hérna Rás 2 í sumabústa og Immigrant svo hann kemur. Og ég fæ svona bara hjartslátt, bara hvað er þetta? Þetta er geggjað. Þessi, þetta er besta hljómsveit sögunar, sonur. Led Zeppelin. Það var einhver að reyna að selja honum í sömu ferða Rolling Stones, væri það. Hann sagði, Rolling Stones, þeir kunni ekki neitt. Led Zeppelin. Aðal, sko. Ég ætla ekki einu svona að klippa þetta út. En... svona. Já. Já. En já, það var þaðan, og svona þaðan af fór ég svona að líti kringum með það sem var ekki eins heilagt. Og já, þá fór ég að grúska fyrst í 70s tónlistinni. Ég heyrði sömuleiðis, það var annað svona moment að heyra Child in Time í útvarpinu. Hérna, Deep Purple orgel geðveikina, hérna, það hafði mjög mótandi áhrif. Og líka bara, þú veist, grönsi sem var í útvarpinu þegar ég voru unglingur. Vist, ég átti ekki að vera að hlusta þannig séð, en það var ekki djöflasteinpill á því. Þannig að þú veist, það slapp til. Já, ef ég var að hlusta á Pearl Jam og hérna eitthvað svona, þá vissum en kannski ekkert svo mikið hvað junkhead þýtti eða eitthvað svoleiðis. Alice in Chains var bara fyrst og fremst creepy. En hérna, vísanirnar voru ekki eins svona... on the nose, eins og í skrattarokkinu, sko. Nei, eins og Slayer. Einmitt, Slayer, bara að kála öllum og hérna Iron Maiden að loka einhvern inn í svona nálapúðaboksi og hérna, og svo náttúrulega hérna þessar hljómsveitir sem örlega fyndnast að svona eftir og hyggja var hvað kristna fólki gerði úr nöfnum eins og Wasp og Kiss. Þeir vildu meina að þetta veru skamstafnir. Já, já.
með Satan og eitthvað svona. Knights in Service of Satan. Knights in Service of Satan. Og ég hefði tvær útgáfur Wasp. We are Satan's people og we are sexual perverts. Sem ég varst æðislega fundið svona eftir á hekja. Kynferðis perverts. En ég held að sé ennþá verið merking á baku þetta, ég held að sé white anglo-saxon protestant. Já, það er alltaf hann að því. Sem sem er svona rasískur undirtón. Já, þetta er flokkur. En svo er alltaf einmitt eins og, þú veist, Slayer sko með alla sína djöfla ímynd og lögum Satan ykkur, sko, sín kemur alltaf bara ljósa Tom Raya söngu en það er bara, hann er bara katólskur og hann er trúaður og þetta var ekkert kannski annað en bara ímyndin. Sko. Þetta var leikur. Já, já, og, gaman að þessu. Hérna, þegar Dio var búin því grafar, hérna, þá voru einhverjir að gera einhvern fnik yfir þessu, hérna, í Ameríku. Það var ennþá til, þetta er 2012, það er ennþá til fólk þar sem æsir sig yfir djöflar okkurum. Maður hefði aldrei að Satanic Panic hefði dáið einhver tíma 1989 í einhverjum Camry bíl. En, hérna, sem sagt, en þá segir Ozzy Osbourne í viðtali, hann segir, já þú veist, ég er búinn svo mikið leið á þessu. Ég hérna, við Dio, komum úr sömu átt, við búum til svona karakter, einhvern svona hryllilegan Dark Lord, en þetta er bara karakter, þú veist, hvað, slappið það, heldur að Ozzy sé ekkit heldur, hérna, með neitt samning við djöfilinn. Þetta var allt bara rosalega sniðugt gimmick. Og hérna, ég verið að játa það, ég fæ svolítinn kjánarótt svona að hugsa til þess þegar ég var þó ungur að það var hægt að selja mig hvað sem er, að þetta væri allt alvöru og djöfullin mundi koma og taka mig ef ég væri inn í herbergi að hlusta á, já, Iron Maiden eða Venom eða hvað það var. Ég prófaði að snúa sko plötuspilun aftur og stærri to heaven. Stærri to heaven. Og ég menna, fekk ekkert út úr þessu. Nei, með miklum vilja er hægt að heyra eitthvað. Ég heyrði þetta sko í, þetta var í svona Satanic Panic myndbandi sem það sem einhver svona prestur spilar þetta aftur bak, sem það sem er bara búið að snúa þessu sko. Og hann þylur upp það sem er verið að segja. Þetta er eins og að túlka mann sem hefur fengið heilablóðfall. Here's to my sweet Satan. Þetta, eftir að hyggja er svolítið svakalegt að við höfum verið látið trú að þessu. Já, ég meni ég hef heyrt sko meira demonic plötur spilar áfram. Já, vissulega. Já, örugglega frá þessum tíma líka. Sko. Já. Hvað er þetta stöndur í trún í dag? Ég er svona einhvers konar hippi bara. Ég er, hérna, þetta er orðið svona pantheismi hjá mér. Ég hef ekki alveg svona gefið upp á bátinn hugmyndunum guðdóminn, en hann svona núna finnst mér eins og tilveran sjálf sé guðdómleg og ég læt bara þar við sitja. Okay. Og pæla ekkit meira í neinu þannig. Þannig að þetta er fæst kannski svolítið meira út í svona búddisma eða eitthvað svoleiðis, en samt enga dogmu neins þar. Ég fekk ofskammt af því þegar ég var krakki. Hvernig brást fjölskyldaðið með því? Já, eiginlega þeir voru sömu vegfæð, sko. Við bræðurnir, við höfum þrír bræður á söpuður ekki. Við höfum allir eiginlega tekið, þú veist, farið í þessu gönguferð út fyrir hérna, kirkjuna dyr hérna, á síður árum. Svona síðustu, já, kannski svona, meðli ferli byrji ekki fyrir svona 10 árum og þá bara, já, ég, það er, við höfum verið á svolítið sömu línu, við höfum svolítið leitt hvort annan út úr þessu. Og pabbi er kristinn maður og hérna, hann hefur svona, hann hefur átt í mjög opnum samræðum við okkur ummitt allt saman. Þannig að hann er mjög opinn fyrir því, þú veist, hvaðan okkar pælingar koma. En hann fer í kirkju og Jesús er hans maður og hérna og verður örugglega alltaf bara. Já, hann tekur sem sagt, hann er sem sagt ykkar skoðunum með jafnaðgeði eða sem sagt. Já. Það hefur verið smá ferli sko, en
En já, já, við erum alveg komin á mjög góðan stað með það að vera svona sammálum og vera ósammálum með vissa hluti. En svona grundvallaratriðin, þá erum við á nokkurn veginn sem línu, sko. Já, já. Hvað með eins og fyrstu hljómsveitirna einar? Hvenær fórstu fyrst í hljómsveit? Eða hvenær fórstu fyrst að koma fram? Ég kom fyrst fram hérna í Fellahelli. Yes. Vá! Í Breiðholti. Í hérna... Það var á einhverjum svona, hvað heitir, svona þemadagur, hérna, ég var að spila dinner tónlist. Pabbi var búin að kenna mér að spila Tears in Heaven á þess að syngja með, þess að taka laglínuna með. Kort melodía. Ég spila, já, og hérna, og Streets of London, þessi tvö lög. Ég tók þessi tvö lög og það var fyrsta sviðsframkom mín. Og ég var með hljómsýtingangi þarna sem hét og ég mun deyja þegar ég segi þetta upp á þetta en hét Triumphant Warrior sem er hérumbil eins hárspray og axarskaftslegt nafn og gerist á jarðríki en það var svolítið lemska í kristnagerunum það var til hljómsýt sem hét Sacred Warrior í eintölu ég þoldi ekki þetta að kalla Triumphant Warriors af því að það var lítið að hljóma eins og það er svona cosplay með svona frauðsverðum en, og svo var hljómsveitin White Cross áður nefnt en hljómsveitin var með plötuna Triumphant Return þannig ég er svona gerði svona bútasaum úr tveimur svona orðum sem ég fannst geðið töff þegar ég var 14 ára og það var hljómsveit það var tríó og við vildum spila metal En við kunnum ekki nóg vel á hljóðfærin. Þannig að úr varð einhvers konar svona fríform, hérna, eitthvað. Ég veit ekki alveg hvernig að lýsa því. Ég var, og svo komum 70s áhrinin, þegar ég 16 ára. Þannig að það byrjar að koma svona smá riffage, en allt svona svolítið rock og roll. Mm. Og þetta endist til svona 98, þegar ég 17 ára. Svo geng ég aðra hljómsveit þarna aldamótin með hérna með svona öðrum sem hafa verið svo mikið í músík eftir það, sinst Edgar Smári hérna já, hann er svona gospel legend sko Magnús Öter var á bassanum í þeirra hljómsveit og hérna Bassi Ólafs Labbason var á trommunum mér varst við helvíti gott band, segi ég, bara helvíti gott Já, þá er góta Þá ég sé að tala um Jesúband, sko Það eru helvíti gott Jesúband Og Styrmir Hafleðason á hinu gítar það var mjög þægilegt tíma að vera ekki einu gítarleikarinn það er einu skipti sem ég hef verið með annan gítarleikar á móti mér og það mér finnst að gefa mér svo mikið frelsi, sko En er það nákvæmt? Mér finnst það alltaf óþörandi, sko, ég vil aldrei hafa annan gítarleika þeir eru bara fyrir mér. Já. Heyrðu það, Þórið? Nei, ok. Það fer alltaf eftir kemistrýni, sko. Nei, það var sannlega kemistrýni, já. Ég elska þið, Þórið. Einmitt. En nú hefur nú hérna spilað með gítarleikurum. Já. Hérna, En núna ég aftur í tríói, sem heitir King Killer og þá ber ég hitun og þungan og öllum gítarleiknum reyndar með ansi Og söngnum líka Og söngnum Þú erum reyndar með ansi flinkan mann á bassa svona. Bassanum sko, hann er bassin og gítarinn hérna bara í hvað svona já, hann í samskonar burðarhlutverki og gítar og bassaleikari hérna í sandinu sko Það ekki bara að segja shoutout, Gústi. Ágúst Þór. Og svo er þetta trimbillinn Ási Jó. Ásmundur. Hann getur ekki. Djók! Þegar við erum náttúrulega bara, sko, svo ég vitni í Noel Gallagher, þá erum við besta hljómsveit í heimi. Og hérna, já, og Noel Gallagher getur bara getið þá hún í sig. Þá langar mig að vita hver er heimir. Heimir? Já, þetta, já, einmitt. Þú voru eitthvað þetta hefla ekki. Ég tekur hérna bara. Hvað tók svo við? Hvernig þróaðist svo
spilarið þitt sagt, eftir Jesúböndin, eitthvað gerist nú í milltíðinni? Já, þá var ég aðalega bara í að semja svona sko alls konar hérna, ég fór í svona kassagítar tónlistina það má eiginlega segja þetta hafði sem dalaði í svolítið tíma ég var vonum ekki bara að spila heima hjá mér og hérna og kannski eitthvað aðeins að taka upp og en hérna það var eiginlega ekki fyrir en ég byrja svo í King Killer þú veist við stofnum King Killer 2015 og hérna svona eftir já mikið brambolt ég heldur við höfum verið sko þú manst það því ferli að hérna þú manst einn af mörgum sem kom inn í það og fór út úr því og inn í það út úr því já, já. En hérna eftir að við vorum í Bad Days hérna og endanum var það eiginlega já þá ég hef búin að gleyma hver spurning ég var hérna þú ert að svarinni bara með því að segja mér frá því sem gerðist milli King Killer og þegar þú varst að byrja sko. Já, það var aðalega sko í bjó í Keflavík frá 2011 desmi 2011 fram til 2015 og þá veist, það var rosalegt vesen að reyna að koma sér eitthvað framfæri í Keflavík og líka að ef maður ætlar band þá ég hefði þurft að finna einhverja Keflavíkinga til að spila með mér en það búa sem 15 manns í Keflavík þannig að það var erfitt að finna einhverju sem voru sum lín og ég sérstaklega því að ég var utan bær maður þú veist, kannski ef ég hefði alls upp þannig að ég vita hvert þetta leita eða eitthvað svo leis en það voru bara Reykvíkingar og höfuborgarsvæðisfólk sem ég fann í bandið með mér og þannig að það var ekki fyrir en ég flutti til Reykjavíkur sem King Killer fór almennlega af stað og hérna við þannig að ég líti alltaf á hennan tíma frá 2011 til 2015 sem er svona bið eftir ég að geta komið einhver í gang. Við reyndar tókum upp eitt lag hérna með Bassa Ólafs hérna á drömmum þegar við vorum á milli drömmara að hérna það var sumarið 2014 það á Spotify undir mínu nafni af því að það ekki sum meðlumir hérna sem sagt lagið Runaway Sister Wife og einmitt það fyrsta sem kom í því lagi var titillin og lagið kom svo bara eftir það segðan okkur aðeins frá því hvað ætla lag ætla ég veit ekki almennlega ég var með Bad Days í hérna, hvað hét aftur, Vinslan já við vorum að dunda á Nesi og hérna og þá var einhver svona punk svona punk krútlegumset að syngja lag svona sisturbrúðir sisterwives nema þau segja alltaf sisturbrúður það var svona brúður og þetta bara festist aðeins í helnum á mér og byrja að gerjast og ég hugsa að já, Runaway Sister Wife einhver sem er í svona hvað heita, svona polygamy fjölkvænis compound og er að reyna að sleppa frá því sko. Þannig þetta lag er bara flótta og óta svo ég rými nú hérna bara eins og Steinn Steinarr sko. Hérna, og já, óttan við ótta þetta er í lag sem verður svona frumspekilegra eftir því sem ég fjarlægist umfjöllunarni þannig að Runaway Sister Wife er ekki nákvæm lýsing á innihaldinu það var bara byrjunupunkturinn mér veist áhugavert að ljóstraði upp að hljómsveitin sem þú varst að vitna í var hljómsveitin hljómsveitt já einmitt því sé haldið til haga einmitt. Já, ég man það því að ég var fengið til að svo spila með þeim setna já. Við vorum hérna í Bad Days með einum góðsagn og kjönda Eyvindi Karlssyni. Shout out, Eyvi. Shout out, Bryndís Ásmundsdóttir. Shout out. Föðurnafni, Hjalti. Stefán Kristjánsson. Hjalti Stefán Kristjánsson. Og síðast en ekki síst. Hallur Guðmundsson. Hallur Guðmundsson. Hallur Guðmundsson. Í bassabarningi. Stórskóðliðina bara.
Sko, þetta var bara full manna, ég, þetta er, já, fimm manna. Rúmlega þegar að Halli var komin, sko. Hann er ekki minnsti maður sem við finnum, sko. Nei, heldur basinn hans. Nei, maður með húsgagni, það var rosalegt, sko. Það var möbla í lagi, sko. Heldur betur. Hjartaði stærðu það. Já, hefum mitt. Já, ég held að sé með tvö. Tvö, þrjú. Já, það er svona eitthvað svona, hérna, Dr. Who feelingur einhver, sko. Já. Já. En einmitt sko, við mögum ekki sleppa því út að sko svona subplottið á þessum tíma ég var alltaf annað slagið að spila með Eva í Misery Loves Company Misery Loves Company það var bara batterí sem við sem sagt kærustur okkar þá verandi ákváðu að við ættum að vera í hljómsveit saman það gekk vel og það var bara góð hugmynd af því að hérna eiginlega skemmtilegast við spil með Eva var að við gotum nördast endalaust í hérna, músíkpælingum og við höfum það stefnu að semja bara lög í einhverjum fíblagangi og æfa aldrei fyrir gig nota giggin sem svona óvissu atriði, svona óvissu ferðir og hérna og það var og fílingurinn smitaðist svolítið þannig út frá Við spiluðum aðalega á stöðum eins og Little Central sem var hérna á móti Dómkirkjunni og þetta Rosenberg á Lækjagötu. Hérna ekki Kaffi Central? Ég held, hann kallaði Little Central. Ég reyndar að getur verið að við hitti Kaffi Central. Ég ætla fullir við það. Það sem Klaustursbar var. Klaustur? Nei, þetta var það sem Ölkjallinni var. Undir skólabrú undir skólabrú við fengum einu sinni gjafakost á skólabrú fyrir spilamennskun okkar þannig og var það ekki gott var það vel, jú og sömulegis á A. Hanseni það var svona knæpu veitingahús sem það var óbúslega skemmtilegt að spila okkur svo leitt myndaðist svona allt svona óútreiknileg stemning þetta var svona samstarf mitt með Eva fór aðalega fram í þessu og svo þetta túruðum við einu sinni landið, tókum hann einhver, hvað var, 5 gig sumari 2006 á samt Svavari Knút Halla og Héðni nú kann ég ekki full nöfn á neinum Haraldur Davíðsson, Héðin Björnsson Svavari Knútur ég veit ekki einu sinni hérna, hann er bara Svavar Knútur hann er bara Svavar Knútur Svavar Knútur og Eyvindur og Þórhallur Lattarson, hann kom og var með uppistand sem upphittun þetta batteri köllum við hér íslenska pungvinnafélag Testiculus in Musica Tim var styrningin við fréttum að síðar að Testiculus þýðir kuðungur sem skemmti aðeins djóki að það þurfti að vera testis in musica eða eitthvað er ekki eins fyndið testkúlus er þetta komstu vildi skila mér rámar eitthvað í þetta guðungatónlist það er ekki eins fyndið og... í íslenska hvað er á döfunni hjá King Killer? Við eigum gikk þarna á föstu deginum næsta Sko, nú þurfum að, sko, að því að svona ólínulegir hlutir eins og hlaðvörp og vefntífi Þetta er föstu dagurinn hvaða dagsetning? Þetta er 24. september Þú veist að spila með Krónest? Krónest er mitt Skemmtilegt band Hardcore band Það er hérna einmitt sko við hérna einmitt það er skemmtilegur svona skrýmer fílingur á þeim sko og hérna þeir gefa mér svona rosalega skemmtilega þungt svona já svona kannski með sjökkavæp mínus kannski svona tæknigeðveikin en svona heildar hljómurinn er svona skemmtilega þungur og svolítið sko þetta er ólíkband þetta er, þú veist, King Killer er rock og roll skástrík metal Það er þannig að hérna, þetta verður svolítið skemmtilega svona dólgsleg blanda af ljósi og skugga. Hérna svona áður við svona kannski setjum einhvern endapunkt við þetta á einhverjum tímapunkti sem það er ekki að vera strax. En þú ert að bjóða fram núna í kostnum.
Ég er hérna í öðru sæti er ekki auk suður fyrir Sósialistaflokk Íslands. Ok, á skalanum 1-10, hversu líklegur ertu að fara á þing með við skoðanakannanir? Með skoðanakannanir, ég í könnunum hef ég ekki verið inni, en hérna, ég hef alltaf verið svona næsta bæ við, þannig að því gefnu að það verði smá rikkur með okkur í, hérna, á kjördag, í kjördæminu, sem sagt Reykjavík suður, að hérna, fólkið úr gamla hverfinu minu, Breiðholti, fara og kjósi mig, þessast okkur, þá fer ég inn, en við verðum með alveg í nánast hverju kjördæmi held ég, hérna, einhvern, sérst, úr okkur auðum sem nærum þing. Mm-hmm. Þannig að þetta er alveg bara risastór helgi hjá þér, það er tónleikar á haustdeginu, kosningar á laugardeginu. Já. Og hvað, er það bara svo frí í viku eða? Ég væri alveg til í frí í viku, en það er ekki í boði fyrir svona launa þrælinn sem mig. Þú ert ennþá kennari, er það ekki? Mikið rétt. Ég er að fatta það að það eru tveir kennarar í röð. Kennarar í röð, já. Í síðasta þetta var Daniel Hjálmtísson og hann er líka kennari. Já, þú segir nokkuð. En ég get sagt þér það allavega, þannig að ég á dóttir sem er í skólanliðinum og var í árgangliðinum. Já. Ég ákvað að pumpa hana eins og fá svona slúður þig. Slúður. Og ég var að pumpa og það bara, það sem kom, gott hvað átt ekki órálega núna, sko. ég er ice in the veins, sko. Það sem hún sagði mér eins og að var tvennt. Fyrsta lagi, þú alltaf berfættur. Já, alltaf. Líka því spila. Líka þú spilar, já. Hún sagði að það var alltaf berfættur nema kannski þú væri á skíðum. Já, á skíðum. Já, ekki eins og það, ég fer ekki á skíði, þannig að það er málega að afskrifa það. Og hitt sem hún sagði mér að hafa er til myndbandaðar á internetinu, það sem hún það reykja 1000 kall. Já, það er kynkilinn myndband. Að reykja 1000 kall, ég hef verið spurðið mikið að þessu, hérna, krakkarnir sjá mig rúlla upp 1000 kalli og kveiki í honum. Og ég seti hans upp með eins og sígrættu, en þetta er ekkert að reykja 1000 kall frekar en þetta reykja bara upprúlaðan pappír, það er ekkert í þessu, en hérna, þarna var ég með svona metafísikal gjörning í gangi sem hét bara ég brenni peninga, hashtag ég brenni peninga, og það tók ég svona 1000 kall á mánuði, hérna, þetta var allt í allt, og þetta 12 kall. Á svona eins og hálfs árs tímabili. Það sem ég fór niður í 500 kall á mánuði af því ég tímt ekki 1000 kall. Og metafísikal hugmyndin er sem sagt að með því bara hljóðlaust að kveikja í peningnum, að þá er maður að svona andlega að losa sig undan ægivaldi peningsins. Og lækka verðbólgu. Og lækka verðbólgu. Ég ætlaði svona mjög áreinslulegist að tengja þetta við sem sagt sósíalismanjana. Já. Ég held að þú getur kannski gert það bara fyrir okkur. Já, hérna, og það er alveg skiptur skoðan þetta líka á meðal sósíalismanjana. Ég spurði þar, þú veist, að því var svona eitthvað í þessu á sama tíma hvort við ættum að gera þetta svona gjörningi, hvort það er einhverju með mér í þessu. Og sumi þar voru svolítið á því að þetta geti lúkka svona dekadent. Eins og að vera að gera lítið úr hérna, fjár kröggum þeirra sem áttu lítið, það er mér lítið mell landana. Þannig að ég blendnar tilfinningar gagnvart þessum gjörningi, en ég sé samt ekkert eftir hún, þetta er svona þroskaskref fyrir mig. Gæti brennt 100 kall? Já. Er það notan eftir þá? Ég hef gamlan Árna Magn. Hann er örugglega mikils virði ef maður á einhvern Árna heima hjá sér, sko. Það er nú við sjaldgæfu núna. Já, örugglega svo minnin 100 kall. Menur að loksjóða nýður einhvern veginn 100 kall klink? Kveikir Jón, þú leggur hann frá þér og borgar klimis fyrir eitt sebrabröskur. Já. Já. Þú sækir mig. En heyrðu, bökum aðeins hérna, sem ég langar svolítið að spyrja út í hitt líka. Þetta er alltaf berfættur. Já. Af hverju? Af hverju ekki, en af hverju?
það eiginlega kom bara til af því að ég held að við byrjað þegar ég bjó í Keflavík þá var ég í íbúð sem var svona kanna íbúð og reist fyrir kannan en sett í umferð af einhverju svona einhverju sjálfseignafélagi þarna og ég legði þar og þar var svona teppi í stofunni og mér fannst alltaf að vera í sokkum á þessu teppi vera svo mikið overkill mér var aldrei kalt á fótunum en að smá svo var ég bara alltaf á kvöldin og þegar ég var í feeling að semja inn í stofu það var svona eftir skilinu þá var ég rúslega mikið einn inn í stofu með gítarinn og alltaf á tónum og var þá farin að spila svolítið mikið í Keflavík á stað sem hét Kaffi Stefnumót þetta er hérna móti Panda hérna fyrir það sem þekki eitthvað til í Keflavík, þið fimm sem hérna gætuð kannastu það þið bæði og smám saman þá bara fór ég að, þú veist, úr því ég spilaði berfettur heima þá held ég ná saman feeling þegar ég spilaði þar þannig ég bara fór úr þar og smám saman fór ég líka að þvælast bara eitthvað úti á tánum þú veist, og þetta varðað einhverju svona jarðtengingu bara einhver feelingur og ég haldi því bara áfram ég er oft á skóm úti en ég er aldrei í skóm inni í vinnunni eða þegar ég spila og það er líka smá hliðar á því ef ég þarf að vera í skóm inni þá svitna ég ógislega mikið af því að ég er búin að venjast hinu þannig að það varð til eða svona smá auka vandamál það er vítahringur já. Svo bara leiðist út í bara harðar og harðar efni og þetta er bara þannig sko það er að ganga á jökla berfættur mér varst nú svolítið skemmtilegt Eyvindur sagði hann auktíma sem var með þér í Bad Days og okkur í Bad Days sagði auktíma þegar hann var að hlaupa berfættur ég spurði hann bara þú ertu að hlaupa, ertu ekki að stíga á glerbrot já hann sagði nei, hann notaði augun það er svolítið skemmtilegt ég hef nefnilega ég hef stíð á glerbrot ég hef aldrei skorið með hann en fyndi það hljómar það eru yfirleitt svona lítið glerbrot sem eru svona flöt og þá finn ég svona, það er eitthvað fast í fótunum tek svona, glerbrot og hendi ég bara frá mér, kannski er ég komið með eitthvað hobbitasóla já, það komið gott siggan undir það gæti verið mál 2 cm, maður hækkum 2 cm já, bara á siggi hver er siggi? Er það talandi framboð og sósíalismu alltaf þá varstu hérna í Gíslamartinu í senastu viku Seinustu viku þegar við tókum þetta, það er okkur fyrir árið síðan þú ert að hlusta á þetta. En þannig að þú fórst niður perluna á Vír með hinum frambjóðundum. Já. Eða hinum oddvitum, þetta er nú Bjarni Ben var þarna og Katrín Jakobs og svo varst þú þarna. Einmitt, ég var þarna og sko, ég miskildi það eins í byrjun. Þetta var kallað liftupitch. Og það er hugmyndin að þú átt að geta farið með boðskap sem þú ert að boða eða er ekki að segja þetta á 40 sekundum þá er þetta mikið rugl þá er þetta blaðra sko. Mm-hmm. Og ég vildi endilega sanna það það var eftir niðursjóða hérna, okkar boðskap í punchy 40 sekundur og hvað er þessi lifta svo bara lasið ekki nógu vel það var loftlína og já, loftlína og ég kynnti mér það eins sá eitthvað myndband ég sagði, ég er ekki fyrir að gera þetta ég er alveg ferlegur með hérna, loftræðslu og mér sagði að þú veist minnst óþægilegt allt það sem ég get ekki hérna, hægt á mér þannig að þetta var alveg sko þetta var svo slæm hugmynd fyrir mig svo mæti ég á staðin af því ég hugsa, þú veist, ég er búin að boða mig í þetta ég get ekki auðlast út úr þessu og ég, hérna að það var enginn sem tók eins langan tíma að koma af starf og ég en hérna, á endanum var það bara hressandi að ég bara hérna let hann sem stjælt fyrir hann að gaurin sem er með þetta og svo sleft hann, ég sagði ok og þá byrja ég pitsi mitt, sósialismi er hitt og sósialismi með þetta og ég horfi bara út á sjóin og vonast til að deyja ekki það er ekki það að ég haldi þetta að vera óörugt það var bara svona
smá panic reaction, það er eins og ég læsist alveg þegar þetta á að fara að gerast sko. En leið ég var komin yfir þann þröskuld, þá var þetta fínt nema í endin þá, þegar ég ríktist svona til í bremsunni þá sagði ég andskotin og klúðraði alveg lokalínunni sem áttu að vera þannig eitthvað voða töff sko. En svo heyrðist náttúrulega bara ekkert í neina, sko, fyrir að Nei, það var þetta, ég var skeptiskur á að myndi heyrast, þeir sögðu að það var rosa góðu mækur á GoPro-inu Já. og ég var búin að undirbúa fínt pits og ég reyndar klúðraði því alveg pottet, sko, það er sem ekki adrenalin. Ég, þú lifðir af. En ég lifðir af. Já. Eða náður undraverðum bata. Og Berglind spurði mig, hérna spurði alla, erum við nú búin að sanna það að við getum láta ekki að gera hvað sem er? Og ég sagði, já, nema miðla máli við auðvaldið. Og ég fekk ekki þá línu inn, sko. Ég undar svolítið sættum með það. Það er rúf pólitíst. Það er rúf pólitíst. Þetta var flip, sko. Já. Þannig að, já. Hvað er ef? En það var mjög skemmtilegt. Já. Að hafa drullast til að gera þetta, sko. Já, ég meni það fátt eðlilegra heldur en að vera loftrættur, ég segi það nú bara. Ef þetta ekki loftrættur, það var nú bara eitthvað skrítið, sko. Þú getur David. Já. En það var nú myndband sem að gekk hérna fyrir skemmstu af manneskju. Ungri konur, 15 ára gamalli eða svo, sem notaði þetta zipline atriði. Já. Og bremsan virkaði ekki. Já, bremsan virkaði ekki. Og maður ég aldrei sé svona viplast þegar hún kom í endan en það var þetta sko sjúkrahús og vesinn, sko. Já. Vá, eins gott að ég heyrði þetta ekki fyrir fyrir, ég hefði bara ekki gert þetta Þegar verið að þetta getur ekki verið svo hættulegt yeah. Eða getur alveg verið frekar hættulegt sko. Getur það, já Ef eitthvað klikkar, sko En ég óttaðist ekkert að þetta klikkar, sko Já, þetta bara fóbían við að sleppa takinu Ég fór einu sinni í svona Það var ekki það að fara eitthvað yfir eitthvað sem að eða þú veist, það verið í einhverju lausu lofti sem hrætti mig það voru raunverulegu krókudílarnir í vatninu fyrir neðan í frumskói í Mexíkó sem hrætti mig Það var svona lókislega gaman Ef þetta hefði verið krókudílarnir já, það hefði kannski gerst þetta ennþá meira spennandi og ennþá bara kanínur í öskjulegðinu Kanínur Allir sem að sé hérna Holy Grail Er þetta kanínur er ekki sjók? Stórhættulegar. Það er enda rétt, já. Gleima þeim. Nei, múið sétt með heilaga handsprengjum. Einmitt. Og kannt að tala upp á fimm. Einmitt. Hérna... Já, segðu mér aðeins frá, þú ert líka þarna, ef maður googlar þig, sem ég gerði þig fyrir þáttinn. Einmitt. Það maður vinna heimavinnur sér. Það verður að vinna heimavinnur sér. Þannig svar maður null. En þarna, þá séð maður að þú ert líka trúbátor. Já. Og með mörg vídeo á netinu, þannig að þú ert bæði að fást við svona trúbátor tónlist Já. Og King Killer. Einmitt. Ertu að gera eitthvað fleira? Ég bara í alls konum tónlistagjörningum þegar þið bjóðist, það hefur verið lítið það náttúrulega núna, tónlistagjörningunum, en það hefur aðlega verið þetta, sko, ég myndi segja þetta séu þrjú svið á tónlistinni sem ég hef verið að taka samtímis það er að vinna eitthvað í minn eigin tónlist hérna, sem ég spila bara einn og hérna, er svona kassagítamið og svo er það trúbbið þar sem ég er bara að spila já alls konar svona sem ég fíla og ég vona aðrir fíla líka þar er mikið grönd sko. Þar er ég að trúbba Pearl Jam og Stone Temple Pilots og svona sem mér er skemmtilegt að syngja og sem hérna sem mjög oft lendir vel hjá krátinu það er nema maður fói krát sem vill fá eitthvað íslenskt og þá þýðir það yfirleitt nýdönsk og bubbi og hérna lífið er yndislegt ég einmitt gáð lag það sem ég svona gerði smá djók úr þessu, það heitir fimmtudags með exi og það er fimmtudags giggið þegar maður mætir og það er engin mættur nema starfsfólki og hverfisrónin og maður er beðin já, hinn og þessi óskal sem vill ekki spila af því að maður finnst þetta svo cheesy en já, trúbbið, þú veist, ég trúbbadæmið er róf og ef hérna, ef svona gleði pinnar eins og ég held að segja Ingo svona Ingo skólin af trúbbadórum
sem taka þú veist búköllu og rangur maður. Mm. Það er öðrum einn og ég er kannski hinum einn, þú veist, ég ger alveg crowd pleasera en þeir eru svona 90s, svona Skunk and Nancy, Alice in Chains, eitthvað svona í þá áttina og svo kannski eitthvað svona 70s stótt. En já, það er trúbið. Þú myndir ekki taka kokkin til dæmis? Ég veit ekki sem hvað. Kokkin? Æ, þú veist, það er einhvern veginn, neina mínum kokkin og svo tek eitthvað lag og allir dansa og svo eitthvað það er að skipta dansfjöl. Ég fyrir við einhver fyrir kokkinum, skiljum við. Ég hef ekki prófað kokkin ennþá. Nei, ok. Eitthvað til að gera. Til að ekki klippa þetta úr samveg. Hérna, já, og svo er það Kingkillers og þar fær maður sko útrás fyrir bæði að grúfa með bandi og hérna að hérna, framleiða háfaða og vera með öskur og læti. Sko. Já, eins langt og þannig er, við erum alltaf þetta er allt voða melodíst samt. Sérstaklega meðan við svona þungbönd eins og Krónest. Hérna, þá erum við mikið í melodíu og sumt sem við spilum er bara rock and roll og svo út í metal. Þannig að þetta er, já, eitthvað með þannig. Mm-hmm. Ég held að sé nú kannski ekki mörgu við þetta bæta. Nei, er þetta ekki bara komið? Ég vona, hefur eitthvað meira að segja? Nei, bara lagið sem ég tók, tek. Já, heyrðu tölum aðeins um lagið sem það tókst. Já. Ég ætla ekki tala, þú mátt að tala. Nei, ég ætla tala það, þetta var fínt lag, þetta var fallegt, þetta var... Segðu þú okkur frekar frá það, rándi ég veit ekki okkur ég að tala það. Nei, ég er trommari. Ég ætla bara að plugga það, það er hérna á blödd, það er svona EP-plata sem heitir Fever Dream á Spotify. Simon Vestar með tveimur R-um, þá finnum maður þetta einhvers staðar. Fever Dream. Fever Dream. Fever Dream. Bergmálur hérna trómur. Og þetta er lagið Seasons, eða sérst, var. Ég veit ekki hvort það búið að spila. Við skulum spila það núna. Já. Og með því, hvað ég með þig? Takk yes. Fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir lagið Seasons. Þetta er á Spotify mér, hérna Simon Vestar, Fever Dream. Leave on some